Sa bydd gêm hawdd yn y lig yma, Midge, oedd o heddiw yn anodd, ond dylai bod ni'n cael rhywbeth allan o hwnna ar ôl 90 munud calad. Yndi, dwi'n meddwl dyna sydd mwy o disappointing yn y stafell newid na wan. Nathon ni mewn hanner amser ac oedden ni'n ail i bob pêl, bob pas, oedden nhw well na ni hanner cynta. Ail hanner, dwi'n meddwl bod oedd yr ogiau'n wych, y reaction gathon ni. A dwi'n meddwl mae'n just dangos efo'r disappointment fel ni'n dweud, ni gyd dod off y cae na wedi colli hwnna. Oedd yr hanner cyntaf yn anodd i edrych ar rhaid yn gyfadda, o'r ail hanner llawar gwell. A pan ddoth y gol, dwi'n meddwl bod pawb o port yma bod gen i jans. Ond dim felly ddoth i'n diwedd na chi. Be sy'n anodd, dwi'n meddwl, tymor yma, da ni wedi setio disgwyliadau mor ychar un i'n hynna. Dim ni fel staff yn unig, ond fel grŵp, fel chwaraewyr, dwi'n meddwl y clwb, y cefnogwyr, mae'r disgwyliadau ni wan i fyny fan'na. Ond, heb reid unrhyw excuses, da ni wedi chwarae 3 gem gyntaf yn y gyngrair, da ni wedi chwarae Holywell i ffwrdd o gartra, a da ni wedi chwarae Airbus ffwrdd o gartra. Mae'r ddau nhw fod yn ffefrynnau am y lig, a da ni wedi pwsio'r ddau nhw holl ffordd. A da ni'n pwsio'r ddau nhw holl ffordd efo ni ddim yn chwarae fel da ni'n gwybod da ni. A dwi'n meddwl compliment mwyaf hogia diwedd gêm yna, cos oedden ni well nhw ail hanner, oedden nhw well ni hanner cyntaf, oedden ni well nhw ail hanner, oedd faint o relief oedd gynnyn nhw efo'r chwiban ola na mynd. Oedd yn amlwg o tyl y gol bod y cefnogwyr oedd faint oedd yna yn sgrechian i'r dyfanwr i'r roed y chwiban, a dyna be oedd eu pwysa nhw ac ar ôl y canlyniad heddiw wrach yn erbyn tîm sydd wedi bwysio nhw ar ddiwedd tymor. Mae'r un ddian i ni ddeud bod ni wedi bod yn neud hynny. Sbio ar y bapur, sgynna ni'n hawl rili pwysio rhai o'r tîm yma sydd yn top i fyny. Ond i ddeud hynna, fel dwi'n dweud, dwi'n dod nôl i beth i'n disgwyliadau ni. A da ni eisiau bod yn erbyn diwedd tymor yna fyny yn pwysio nhw. Da ni dîm weddol newydd o ran at ein gilydd. Da ni 3 gêm gyngrair fewn 5 gêm os dwi'n dod o'r cwp hana a bildio fydda ni. Gwell awn ni, mwy amser grigon ni efo nhw ar y cae y fforddi, gwell bydda ni mwy amser nhw'n cael ar y cae fe'i gilydd. Ond, hyd yn oed mae o'n disappointing fel dwi'n deud dim dod o'ma fe rhywbeth heddi yma, ond na gymaint o positives dod off y cae na chwythan ola, a dyna da ni wedi deud yr ogiau'r diwedd bedda bod yna gymaint o positives y fanna. Ond, nawn ni watchad y clips yn ôl, nawn ni reflectio yn ôl ar beth da ni wedi gwneud, cael ni'n at yn gilydd, ac wwan, da ni'n mlaen at Gilsfield wwan wrth nesaf. Diolch yn fawr, Midge, yn ddod allan o ddiwedd gêm mor anodd. Diolch yn fawr. Diolch.